Gafin Morgan. Dwi wedi bod yn chwarae pibe ers 15 mlynedd. Mae wastad wedi bod yn diddordeb yn cerddoriaeth gwerin ers plentyn. Es i gigs arlog a pethau fel ni. Wedyn ar ôl coleg, nes i penderfynu prynu set o pibe o Jonathan Shawlands, nath ei wneud y pibe cyntaf. A dwi wedi bod yn chwarae nhw ers ni. Yr alaw yma yw gwahoddiad. A ddysges i fe yng nghapel Zowar yn Merthyr Tydfil. Nes i cyd ffeindio bagad pibe Morganog, chwarae misol yn Merthyr. Dwi'n chwarae mewn gigs gyda band o'r enw Taran o gwmpas Cymru a'r Ewrop. Enw tîm cyntaf yw'r Lili. A nes i ddysgu hwnna yn cyntaf blynedd yn ôl o Anton Owen Hicks. Dwi'n hoffi'r alaw, dwi'n meddwl bod e'n eitha hwylus i chwarae. Mae yna bosibiliadau o amrywiaeth.
Just yn gyflym, enw alaw. Ti'n meddwl, dwi'n meddwl. Enw'r ail diwn yw Ymgyrchdon y Waenlwyd. A dysgais i hwnna oddi wrth. Thank you.